bird hears the dot, that's the birds that sting the line, and when the clouds hears the pegs, there's all the woods. เราเล่นยังไงอธิบายสิลูก How to play Angry Bird เล่นยังไงลูก Use your finger and it will go to the bam the woods and to the peggies. There's lots of angry birds. I don't want to do the black or white. I don't want to do the black and white. Just only the blue and the green. และตัวแดงล่ะคะลูก The red too. อ๋อแล้วทำไมพี่เชนถึงเอาไม้สติ๊กมาทำเป็นอันตัวยิงอะลูก Because they use wood to make that kind of things for flying around. อ๋อแล้วทำไมต้องมีไอ้ little dot สีขาวตรงนั้นน่ะจุดขาวๆอะลูกทำไมต้องมีอะ Because it have so you can remember where you shot like level 10. อ๋อ level 10 เชนเซ่นเล่นถึง level 10 แล้วเหรอ No, and there's another one, and you follow the lines of this dot. Bam! อ๋อโอเคแม่แล้ว Follow the lines. แม่รู้ละ If there's lots of peggy, you just follow the lines. If there's lots of peggy, if there's a peggy down and on top, really high. แล้วทำไมพิกกี้ต้องแลบลิ้นน่ะลูก Because they want the egg. อ๋อทำไมนะพิกกี้ต้องแลบลิ้นเพราะ Because they want the egg. อ๋อมันจะกินไข่ไง Yeah. มันเอาไข่เบิร์ดไปเหรอ Yeah. แล้วทำไมเบิร์ดมันถึงโกรธอ่ะมันโกรธเพราะว่าโดนพิกกี้เอาไข่ไปใช่ปะ Yeah. อ๋อ The peggy thought it's a food egg, but there's a little baby bird inside. It's not a food egg. อ๋อโอเค I get it อ่ะเข้าใจละแม่มีอะไรปะ So that's also bye.